Whakatikahia āu mahi. Ana. A ka pai, me wehi atu koe, nē? Ka kite. Kāore i ārikarika ngā whakapātaritari i tōku whakatipuranga. Heoi, ahakoa ngā uauatanga, ka maumahara ahau ki tēnei whakatauākī, he iti pou kapua ka ngaro, he huna tīni whetū te rangi. He aha ngā hua o te toiora mōku ake? Tōku toiora tinana, hinengaro, wairua. Me te toiora o tōku whānau. E whai ake nei, ka whānuitia tā tātou tirohanga ki te pupuri, ki te whakapakari hoki i tō ake toiora. Waihoki, nikā rā he whakapātaritari, kei te aha koe ki te whakangungu i tō ake toiora?